Mangana mayeni gituko cha Cross County Nyamira asojo kuriye kirugo cy'ubugabana gwiterase kya ODM Timothy Bosire litukira rero ni ganyara kagwanje ne kyombekeri cyobachoria mune chimbibe IBC ukuriye kirugo cy'ubugabana se county yukagwana magega ekeranya kagwanje Timothy Bosire gatebiruna yagoji gora county Nyamira kiraba abanyamira baramwanjire ko bumugabana bwe county erikoreta magendero ase county ya Nyamira twaika chi ofisi cha IEPC muneta keira selichiko twabekira masakaraite mesa aligere ligwe n'abalingolia babwate gisemi ko ofisi ya IEPC kere limo sama sakaronsi twabeke mesa na twara egepimo gyokugania yegisemi na byonsi biri batagete na kwogotebo moelio ntwaeta matemu na koewe certificate yoko batiyare nao osoegeti na koboyo masabaruwanereri ese nyamenyere bosyo asobogabona bwa Nyamira omwakoyo na asekereke mogeta keire antagete gotebya abanyamira nga inche muna Bosire amone deputy yane Charles Rigoro otore nomogoko nande tore tiyare komogania baria tugujikomina nabwo na twaroriro bubuyibore bosyo kitariki kyando mwakoyo ekero tugujikonyora libagali yogo ikaranso ofisi ase kidole gekobe kunabana inchi banyamira toba uburayu buyana kubakorere meremo nalionsi amagendro babere bakogania ntoyayikira ni munakonye nko batebye kero ngweta amona inko etegetina kumera na amona inwe ntoyikeranie nande ntore tiare nande munanko bateibotambe